اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн 8-инде май айны, 2016-нчы йыл. Дарсыбыз Гьашияту Савидан, ай, тафсирден 42-нчи дарс. Бети 258-нчи бет. Къуран аятлар башлана Али Имран деген суратдан, 23-нчю аятдан. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله. ألم تر, ай, тангдур. Къарамадынг, гёрмединг алай адамланы, оьзлеге китапдан англав берилген, Тавратдан, ай, жугьутланы айта, Бану Исраиллени. يدعون إلى كتاب الله. Сен оланы чакъырасан Аллагьны китабына. Ай, сизин гьатта Тавратыгъызгъа табиъ бол деп. ليحكم, сизин арагъызда гьукмун этмек учун. ثم يتولى فريق منهم. Шондан сонг да бир тайпасы, бир тайпасы. Бары да тюгюл чю, жугьутланы да бар бусурман болгъанлары, динге гиргенлери. Арт бере, бурула. وهم معرضون, оьзлер арт берген къайдада. Шо китапда язылгъан затны къабул этме сюймей. Нечик болгъан ону себеби? زنى منهم اثنان. Экиси олардан зина этген. Зина, саякълыкъ юрютген. فتحاكموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа геле жугьутлар, оьзлени алимлерине бармай. Значит, бир башыны пайдасына гелген гьукму этмеге. فحكم عليهم بالرجم. Сизин таш тёбе этип оьлтюрме тарыкъ деген. فأبوا, о тарыкъ тюгюл бизге деген. فجيء بالتوراة. Тавратгъа къарайыкъ алайса деп, Тавратгъа гьукму чыгъаргъан. فوجد فيها, Тавратгъа къараса, онда да таш тёбе этме тарыкъ деп охугъан. فغضبوا فرجما, экисин де таш тёбе этип оьлтюрген буланы. Ёл къалмады. فغضبوا, олар ачувлангъан. ذلك, шолар шулай арт бермеклиги, тынгламайгъанлыгъы, بأنهم قالوا, олар айтагъан саялы: لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Олар айта болгъан: бизге жагьаннемни оту тиймежек бир санавлу гюнлер тюгюл эсе. 40 гюн. 40 гюн жагьаннемде яллажакъбыз, дагъы сонг чыгъажакъбыз дей болгъан. Неге 40 гюнню айта? مدة عبادة آبائهم العجل. Аталарыбыз бузавгъа къуллукъ этген гюнлери 40 гюн болгъан дей. Дагъы бизин гюнагьыбыз ёкъ деп айтма сюе. Уллу аталарыбыз этген шо бир гюнагь бар, шолар саялы. Ма, олар саялы 40 гюн азапгъа бере буса, оьзлер как уже малайиклер йимик, гюнагь язылмайгъан зат йимик ондан сонг. ثم تزول عنهم, сонг азап тая алажакъ сонг бизден дей. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. Оьзлер дининде алданды дей олар. Оьзлер ябагъан ялалар, яла деп айта. Ёкъ затны айтып. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. Нечик болур оланы гьалы? Оланы жыйсакъ къыямат гюнге, оьзюнде шеклик ёкъ. Онда да булай айтармы, 40 гюн къутуламы булай айтгъанда? Нечик болажакъ гьалы деп Аллагьу Таала айта. ووفيت كل نفس. Гьар адам не этген буса, китап агьлу болсун, башгъасы, жазасы берилежек. ما كسبت. Яхшы болсун, яман болсун этген затлары. وهم لا يظلمون. Биревге де, инсанлагъа Аллагьу Таала зулму этмей. Яхшылыгъын кем этип, яда яманлыгъын артдырып. Гьали гелейик шаргьына. Гьали бу аятда эки адам зина этген адамланы гьакъындан хабарлады. Олар кимлер болгъан? Неге олагъа ёл излей? Любой заманда да, къачан да пакъыр талайсыз бир зат этсе, шогъар бар наказание, бар законлар бола. Амма гьакимлагъа, абурлу адамлагъа закон ёкъ. Тюгюлмю? Муна шулай абурлуларындан болгъан зина этип къойгъан. Нечик де о жугьутлар шо вакъти динин, о вакътиде гьаллагъында динин тутагъанлар тута чы. Терс буса шо кюйде тута. Оланы китабында язылгъан болгъан, зина этип тутулду буса, оьлтюрме тарыкъ деп, жугьутланыкинде. О заман ёл излей олар. Гьали къатынын салып юрген адам нечик ёл излей, гьар ерге барып. Жугьутлар ёл излей, гьатта бусурман динде буса да. Булагъа къара, динни къабул этмей тюгюл орну булан. Жугьутланы оьзлени абурларына, бийлерине ёл излемек учун динден динге чыгъа. Не только мазгьабдан мазгьабгъа. Башгъа динге чыкъмагъа бу. Гьасили, сорагъан алимлерине, алимлер айтгъан жугьутланы: «Валлагь, сизге бизин китапларда, Тавратда таш тёбе этме тарыкъ экигизни де», — деген. Нече бай бусагъыз да, не зат бусагъыз да. Болса да языгъы чыкъгъан булагъа. Неге тюгюл эсе, абурларындан. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бара. Балики, ону дининде енгиллик бардыр деп. Нечик буса да бир оправдание тапмас я. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа айтгъан: «Мени динимде гьукму сизге таш тёбе этмек», — деген. «Мен билеген кюйде Тавратда да шолай», — деген олагъа. Шолай мугъай деп айтмагъан. «Мен билеген кюйде», къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Тавратны билегенин англата олагъа, Аллагьу Тааланы янындан. «Сизин китапда да шолай», — дей. Гьали охуп билмей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айтсанг тюзмю? Охуп билмесе де, бар затны англай онда, бар затны. Факъат бирлери айтгъан оланы: «Журта алайна я Мугьаммад, сен гьали бизге зулму эте турасан, гьей Мугьаммад», — дей. «Сизден бир де гьайы да ёкъ», — дей. «Гелип сорамагъа сорап, бизге сен зулму этдинг, гьей Мугьаммад», — деген. «Гьали биз жугьут экенин билип, таш тёбе этме тарыкъ деп айтып къойдунг сен», — деген. Ачувгъа. Факъала, о заман айтгъан: «Яхшы, мен сизге зулму этемсем, гьалумму илайя би аъламикум бит Таврат. Магъа шо сизин Тавратны лап да бек билеген алимигизни гелтиригиз магъа яныма», — деген. Факъалу, олар айтгъан: «Абд Сурия, шо лап бек билегенибиз, алимибиз». Фаата бигьи, фасаалагьу ннабий, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан бу алимине: «Нечикдир зина этген адам, зина этген къатынгиши сизде Тавратда?» — деген. О айтгъан: «Гелтиригиз гьали магъа Тавратны», — деген о алимгиши. Факъараа мингьа, алып о Тавратны да алып, герти китап, о биле чи онда не бар экенин, айтып къоюп бола сразу. Гьали мени сёзлериме инанмас деп айтагъан йимик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьа, охуп да билмей бу деп, гьа, китапдан алып биле бола, шу китапдан деп, тасдыкъны ачып, шолай вопрослар сёйлеп къоягъанлар бола. Билмей чи, не башгъадыр деп, китап ачгъан болайым деп. Бар олай, тасдыкъны ачып, Аллагь биле айта деп айтып къоя. Шо билеген болуп сёйлеме сююп. Бу энни китапдан англай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инансын, китапны охуп билмей чи о деп, алып китапны да, на деп, шулай алып охуйгъан бола. Факъараа мингьа, охуй туруп Тавратны, гьатта васала, онда язылгъан аятур ражм, таш тёбе этеген ер. О ерге буса, таш тёбе этеген ерге бармагъы булан яшыра. Бармагъы булан яшырмаса да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам охуп билмей чи билеген заманда. Свидетельлер болгъан буса ярай онда, олар сали яшыра эди буса. Ва къараа ма баъда, о ерин къоюп, тутуп бармагъын басып, къалгъан аръягъын охуй. О ерде Абдуллагь бин Салам, бирдагъы о жугьут адам бар, бусурман болгъан жугьут бар. О да бек биле, ондан къайрылар да биле чи. Гьазиран, гьазир болгъан шо ерде. О да жугьутланы алимлеринден болгъан. Бусурман болгъунча алдын. Бусурман болмагъан бу вакъти. Къара, честный адам нечик къачан да честный болгъан. Бусурман болмагъан гьалда. Но тюз затны сюе. Факъала, айтгъан: «Я Расулаллагь, шу гиши бир аятны бармагъы булан яшырды», — деген. Ва къараа ма баъда, ондан артын охуп къойду деген. Фа амарагьу ннабийю, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан огъар: «Би ахзигьа мингьу». Тайдыр бармагъынгны шо салгъан ерингден деген. Фа ахазагьа, алып тайдыргъан, ва къараагьа, фа иза фигьа, шонда язылгъан, охуп къараса: «Иннал мугьсин вал мугьсина иза заная», къатын алгъан эргиши болсун, къатынгиши болсун, эрге баргъан, зина этсе, «ва къамат алайгьима ал баййина ружима». Баян кюйде шолагъа далил де болса, экисине де таш тёбе этиле деген. «Ва ин канат имраа», эгер къатынгиши айлы болса, «тараббаса бигьа», къатынгъа къарар, «гьатта тадаа ма фи батнигьа», къурсагъындагъы яшны салгъынча. Яни яшны не гюнагьы бар? Шолай язылгъан Тавратда. Фа амара саллаллагьу алайгьи ва саллам, о заман буюргъан, «би ражмигьима», экисине де Таш-тёбе этмек булан. فغضبت اليهود, Пайхаммарны туврунда, Мадинада баягъы бусурманланы гючю чыкъгъан вакъти болгъандыр. Олай болмагъан буса, олар гьукму этме де гелмес эди олар. Гьали бу сурат мадания деп айтмадымы дагъы бизге башындан? Гьа? Али Имран айтды. Мадинада тюшген. Оьзю бусурманланы гючю бар. О саялы геле олар бусурманлагъа чечмеге масъаланы. Жугьутлар ачувлангъан онда. Сен бизге гьали зулму этдинг деп. Гьали негер олар о сёзлени айтмакълыгъы деп айта. Оьзлер уьйренген, гьар заманда да гьакъ затгъа таби болмай олар. Пайхаммарланы оьлтюре туруп гелген. Дагъы да олар тюз затгъа къайтмайгъаны, я 40 гюн турабыз жагьаннамда, не болса да болур, сонг чыгъарбыз деп ойлаша. Аллагьу Таала о саялы айта. Нечик болур оланы кюю къыямат гюн? Жагьаннамда 40 гюн тюгюл, секундгъа гирсенг де таман сагъа. Билесиз чи о хабарны? Дюньяда лап арив яшагъан адамны бир чомуп чыгъарып къойса жагьаннамгъа, секундгъа. Гьа? Шо айтар дей, яшавумда бир де яхшылыкъ гёрмегенмен деп айтып дей. Арив гюнюм болмагъан яшавда деп унутар дей шо арив гюнлерин барын. Бир чомуп чыгъарып къойгъанман. Ону енгил ала олар 40 гюн деп. Аллагьу Таала 40 гюн тюгюл азап, дагъы да кёп. Гьатта 40 гюн бола къалса да, лап дюньяда къыйын гёрген адамны женнетге шо бир гийирип чыгъарып къойса азапгъа, секундгъа. Шо секундну ичинде шо дюньяда гёрген бары къыйынын унутажакъ дей. Бир де къыйын гёрмегенмен деп эсине гелер дей. Шунча да женнетни наими адамны унутдуруп къоя бар затны. Аллагь насип этсин, я Аллагь, женнетни, жагьаннамдан арек этсин, я Аллагь. Гьали энни гелеген аятлар, Къуран аятлар тюшмеклигини себеби. Бир башлап себебин эсгере. Жугьутлар, о кепде кёп халкъ йыйгъан, 10 000 адам, бешинчи йыл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, 5 йыл, бешинчи йыл. وكان المسلمون إذ ذاك نحو 2000 معه بالمدينة. Мадинада бусурманлар 2000 болгъан. Биз эсгердик чи, любой давгъа чыгъа буса, 700, 1000, 1500 бар эди. 2000 болгъан. Капирлер жыйылгъан 10 000 адам, беш керен артыкъ. Гьали къара. فأشاروا عليه, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан, о гелеген халкъ кёп зат деген. Бизге къаршы дав этмеге. بحفر الخندق. Мадинаны шолар гелеген якъдан гелип болмайгъан кюйде уллу окоп къазайыкъ дей, терен. فجعل على كل عشرة 40 ذراعا. 40 зира эте. 40 зира яхшы генг этип, 40 зира получается 20 метр. 2 зира 1 метр бола чы. Почти 20 метрге генгине къаза. Къара гьали асгьабалагъа ишлейген кюйюне. 2000 асгьаба бар. Бары да ишлеп боламы олар да о вакътиде? 10 адам 20 метр генгине къаза. Теренин оьзлер нече къазагъанын билмейбиз. 20 метр генглик аралыкъны 10 адам ала къазажакъгъа. فبينما هم في ذلك. Шо къазып турагъан заманда, إذ ظهرت لهم صخرة عظيمة. Къазагъан заманда бир уллу яр йимик таш чыкъгъан. Яр йимик де тюгюлдюр, бир уллу таш. لا تعمل فيها المعاول. О кувалда булан, ломлар булан, излер булан болмай ону тайдырып. Бек ону болмайгъангъа, сындырып болмайгъанына къыйналгъан асгьабалар. Баягъы ёл, не башгъа, бир ёл ачылса, шо да таман. Любой къыйынлыкъ гелген заманда асгьабалар Пайхаммаргъа тилей болгъан ахыры. فأخذ صلى الله عليه وسلم, алып лопатканы да, ай, шу миъвал деп айтса, сюйсе кувалда болсун сындырагъан. Салманул Фариси деген асгьабаныки къолундан алып, وضرب الصخرة أول مرة, шу уллу ташгъа ургъан деп айта. فخرج منها نور, ташдан бакъ нечик атыла, искра болса, гьа? Шолай бир уллу нур чыгъып гетген. Нур. Ярыкъ берип йиберген, шавла берип. Бакъ йимик атылып къоркъмагъан, биревге зарал да болмагъан. Нур чыкъгъан. فملأ ما بين لبتي المدينة, Мадинаны эки де ягъын шавландырып йиберген, савлай Мадинаны. О башында, бу башында. فقال, о заман Аллагьны элчиси айтгъан: أضاء لي منها قصور الحيرة كأنها أذناب الكلاب. Энни бир майданны айта, къалаларын, палан ерни къалалары, палан пачалыкъны магъа ярыкъ болуп гёрюндю деген. Гьали фонарни бир ерге бакъдырсанг, тавну ичи ярыкъ болуп гете, прожекторну. Шолай магъа ярыкъ болуп гёрюндю деген. Гьайрат деп айтагъан ер Куфа, Къайда Иракъдыр? Мадина къайдадыр? Иракъ къайдадыр? Дорнама ёкъ. О затлар ёкъ къарайгъан бу айгъа. Аллагь Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёзлерине гёрсетген шолай нурну. Куфа деген ер ярыкъ берип баргъан. وتمثيل القصور بأنياب الكلاب. Къалаланы да ошатдыргъан итлени, аньяб бар деп, бир туякълары йимик акъ бар чы. Акъ болгъан дей шолай къалалары. وانضمام بعضها لبعض. Бир-бирине къошулмакълыгъы, مع الإشارة إلى تحقيرها. Шолар, итлени йимик, шолар бусурманланы къолуна тюшегенни англатгъан. Итни туякълары зат этгенде йимик шолай этип. Шо къалалар, гьали шо ит нечик бола, ятса, ята чы алгъа салып къолларын. Шо къалалар шолай ятып гёрюнген. Ондан не англашыла? Шолар подчиняться этилежек Пайхаммаргъа. Бу азават, къазаватда 10 000 адам, 2000 адамны тюгюл орну булан тайдырып къоябыз деп гелген заманда, Пайхаммар алайгьиссалам олагъа обещать эте Куфадагъы къалаланы. Олар бириси барма къоркъа болгъан асгьабалар, шунчакъы да кёп геле алгъан халкъ оьзюне къаршы. О ерде булагъа бириси пачалыкъны обещать эте. Сонг бирдагъы керен урду дей. Сонг айтма да айтды дей, магъа гьали Рим пачалыкъны къалалары ярыкъ берди деген. Къара, бир Куфа, бириси Рим. Сонг бирдагъы урду, айтды дей, магъа гьали Йемен, Санаа деген Йеменни шагьарны къалалары, получается, лап уллу къалалары болгъандыр шо вакъти. Олар да ярыкъ берди деген. Магъа Жабрайыл хабар берди, мени умматым алгъа баражакъ. ظاهرة على كلها, шоланы барысындан да оьрге чыгъажакъ. Рим. Уллу пачалыкълар, 2000 адам бусурманлар янгы. Олар чы уллу армиясы бар, аскери халкъы бар, алгъа гетген цивилизациясы бар халкъ болгъан олар. فقال المنافقون, мунафикълер бусурманланы арасында лицемерлер. Олар айтгъан: «ألا تعجبون, сиз тамаша болмаймысыз?» — деген адамлагъа. «يمنيكم», сизин гьали де шу моментде де сизге умутлар сала юреклеригизге. 10 000 адам оьлтюрме гелгенде. «ويعدكم الباطل», сизге ялгъан булан обещать эте деген. Шу женнетде ялгъан деген йимик, шу бары да айтагъан зат. Гьали гёремисиз, шу затгъа да инанамысыз сиз? Сиз шу периште де Рим пачалыкъны алып къоябыз деген затгъа инанамысыз деп, юреклерине бусурманланы васвас салма айлана. Гёресен чи. «ويخبركم», сиз шугъар инанамысыз, Мугьаммадгъа? О сизге хабар бере, о не затны гёремен деп айтып. Бир де башгъа тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп болмайгъан затны ялгъан айта. Гьали сиз телескоп бармы онда къарамагъа? Дорнамалары ёкъ. Къарап гёрюп, дорнаманы гёрме гьалы да ёкъ. Сизге шу бар затын шулай ялгъан айта дегенде йимик, муна бу айтагъан затлагъа деп тамаша болгъан. Тамаша болмагъан, олар шу питна салма айлана. «وأنها تفتح لكم», сизге гёремисен бу айтагъан ялгъанларын деген. Сизге оланы алажакъсыз деп айта, артыкъ сизин къолугъузгъа тюшежек деп. «وأنتم», сиз гьали мунда къоркъуп, окоплар къазып айланасыз. О сизге буса алтын тавлар обещать эте дегенде йимик. «ولا تستطيعون البروز», сиз еригизден тербенме чыкъма болмайсыз деген. О заман тюшген, гьали артда тюшеген аятлар. Аллагьу Таала нечик гючлю аятлар тюшюрюп къоя. Шо давда, шо къыйынлыкъда бусурманланы иманын гюч этеген кюйде. Шо уьч керен ургъан заманда шо таш, «وكسر السقف الثلاث», уьчюнчю гезик сынгъан. Уьч гезик булай ургъан заманда шо шавла чыгъа болгъан. Нур чыгъа болгъан. Уьчюнчю гезик ургъан заманда шо таш сынгъан. «وقوته البشرية» деп айта. Шо таш сынмакълыгъы Аллагьдан бир аламат болуп сынмады дей бу ерде башгъа халкъгъа. Просто Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагь берген гючю бар экенин де гёрсетди дей Аллагь. Къолунда да бар чы. Уруп, шо асгьабалар сындырып болмайгъан затны сындырып. Англашыламы? Гючю де болгъан. 40 адам гючю болгъан, жагъы гючю болгъан деп айтывлар да бар. Ну, гьали мекенли тюгюл, айтмай къояйым. «وإلا لو كان معجزة», эгер шо ташны сындырмакълыгъы Аллагьны янындан шо ярыкъ берген йимик муъжизат болгъан буса, айтар эди, шо муъжизат деп асгьабалар. Шо оьзюню гючю булан сындырды дей. Шу тюшеген Къуран аятланы сыйлылыгъыны гьакъындан кёп зат гьадислерде гелди деп айта. Алдагъы дарсда охудукъ: «شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم». إن الدين عند الله الإسلام. Шуну ким охуса гьар намазны артында, юрегинде болмас деди ширк деп айтагъан. Ширк — гёземеллик, Аллагьдан гъайры затгъа къуллукъ этмеклик. Ай, лап тарыкъсыз ихлас юрегинде болар деди. Дагъы да не болар деди? Васвас болмас деди. Шу намазда, гьар бир зат, васвас адамны гьар заман къоймай. Илму охума сюйсенг — васвас, садагъа этме сюйсенг — васвас, намаз къыламысан — васвас. Муна шуну унутмай юрютме тарыкъ, уьйренип. Гьали бирдагъы сыйлы суралар гелди бугюн бизге, бугюнге уллу савгъат. Бу аятлар. Бу аятланы гьакъындан гел айта. أن الله, Аллагьу Таала, لما أمر فاتحة الكتاب وآية الكرسي, Алгьамда тюшген заманда, الله لا إله إلا هو الحي القيوم тюшген заманда, وشهد الله, биз гетген дарсда охугъан дарс аятлар тюшген заманда, бугюн охугъан аятлар да, охужакъ гьали, قل اللهم مالك الملك деп шу аятлар тюшген заманда, بالنزول إلى الأرض, шу аятлар тюшмеге Аллагьу Таала буюргъан заманда ер юзюне, قالوا, шу дёрт де сурат, шу аятларда, шу Алгьамда айтгъан не Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала сюйсе, Къуран аятларын да сёйлетип бола тюгюлмю? Сюйсе, ташны сёйлетип де бола, терекни сёйлетип тура. Огъар бир де инкар этмеге ярамай. Сени тилинг сёйлейген этген Аллагь, къулагъынг сёйлейген этип де бола сюйсе. Англашылдымы? Кёп хабарлар бар чы. Союлгъан мал агъулангъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына салынгъан заманда, мен агъулангъанман деп айтгъан. Малны бир саны бишген. Гьали къара. Бу аятлар не айтгъан Аллагьгъа? يا ربنا, Есибиз Аллагь, сен бизин لا تهبطنا الذنوب وإلى من يعصيك. Бизин гюнагь болагъан ерге тюшюрме, сагъа асси болагъан адамгъа да тюшюрме деген. Гюнагьлар Аллагьгъа асси болагъан. فقال تعالى وعزتي وجلالي. Аллагьу Таала айтгъан о заман: мени уллулугъумдан ант этемен, мени сыйлылыгъымдан ант этемен. ما يقرأكن عبد عقب كل صلاة إلا أسكنته حاضرة القدس. حاضرة القدس. Сизин шу дёрт де затны, Алгьам. Неге Алгьам охуйбуз намазны артында? Муна гьана. Неге الله لا إله إلا هو الحي القيوم охуйсан? Муна гьана. مالك الملك неге охуйсан? Муна гьана. شهد الله неге охуйсан? Муна гьана. Охумаймысан? Оху. Бил неге охуйгъанны. Вагьабилер неге тарыкъ Алгьам охума, неге тарыкъ намазны артында этме дей, муна айтасан. Аллагь ант этген шу хабарда. Ким шуланы охуса гьар намазны артында, على ما كان فيه, Къудусну гьалдыратына орнатарман деген. إلا أسكنته деп айта. Ким шуланы охуса, мен шону гийирермен сыйлылыкъны, ай, заборларыны ичине, бир арив сыйлылыкъгъа, защитасына гийире. Шондан не зат бар буса. وإلا نظرت له. Шону ким охуса шуланы, мен шогъар къарарман. بعين المكنونة في اليوم والليلة 70 مرة. Макнун деп айта, Аллагьу Таала оьзюню айрыча яшыртгъын къараву. Халкъ англамайгъан кюйде бар чы. Бир башгъа бир тамаша, шу ишлери башгъача Аллагьу Таала шогъар къарай. Нече? 70 керен дей. Аллагь къараса, о адам талайлы адам. وإلا قضيت له في اليوم والليلة 70 حاجة. Шу адамны бир гюн, бир гечени ичинде 70 къуллугъун да болдурарман дей. أدناها, лап да аз къуллугъу, المغفرة, шондан гечермен шо гюн болгъан затларындан дей. وإلا أعذته من عدوه. Шону мен шогъар къурулгъан къаршы душманларындан да сакъларман дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сакълады чы душманларындан. 10 000 аскерден къурулуп гелген, сакълады. Нечик сакълады? Бек простой зат булан сакълап къойду. Бир де дав этмеген кюйде. Гелеген дарс охужакъбыз, иншааллагь. Гепигиз гелип турсун, нечик сакълагъанына. ولا يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Шо адам дёрт де затны охуса, шо гюн женнетге гирме къоймайгъан гьеч зат болмас деп айта. Оьлюм тюгюл эсе деген. Оьлюп къалса, женнет прямо, шагьит йимиксен. Я Аллагь. Аллагьгъа шюкюр болсун, я Аллагь. Бизге шулай затны англамагъа онгайлыкъ да берген, шанс берген, мюгьлет берген. Аллагь бу аятланы эшитген заманда тынглап, Гьа, билейик гьали. Савдюгер акъча болагъан затны билсенг, гече юхламай чабажакъ эдинг. Гёресен, нечик уллу зувап болагъан затдыр. Шулай Гьашияту Савиде язылгъан. Валлагьу аълам. Шу сыйлы аятларда башлана, «قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء» деп, 26-нчы аятдан «بغير حساب» деп 27-нчи аятгъа ерли. Бир аят. Аятул Курси, «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» бар, бир аят. «قل اللهم مالك الملك» бар, бир аят. «Шагьидаллагь» бар, бир аят. Алгьам да бар. Шу барысын да охуйгъангъа, Мугьаммат апенди, 2 минутунг гете. Нечик уллу зувап аласан? Муна бугюнден башлап, муна бу дарсыбыз шо болсун. Шуланы мен уьйренемен. Уьйренип болмайгъанлар, билмейгенлер ахтарып, къайдан нечик табып бола, тапса табып бола. Бир зат да ёкъму билмеге? «إذا ما رأيت الله في الكل فاعلا». Аллагьны гёрсенг, бар затны сен билсенг, Аллагьу Таала этегенни, сен бир затдан да къоркъмайсан. Бу бусурманлар, олар къоркъмай. 10 000 тюгюл, 100 000 чыкъса да, юрегинде иман гючю токъташса барыныки де, олар бири де къоркъмай. Олар гертиден де Пайхаммар алайгьиссаламгъа айтгъангъа инангъан бар затгъа. О лицемерлер, васвасдан толгъан адамлар юреги, олар озокъда оьмюрю гете шолай къоркъуп. Аллагь бизден арек этсин васваслыкъны да, зайып иманлыкъны да, иманыбызны гючлю этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Бу аятны да оху, яман къычырып. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Бу аятланы маънасын, Аллагь буюрса, гелеген дарс эсгережекбиз ва англажакъбыз, неге мунчагъа да сыйлы болгъанны бу аятлар. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.